ini video ini gampel pupras road deh, pengen aja, itu nu kau mau dikira, sunder aja, ini has, kisima, harder aja, ini sune, marah mem ini dahasa aja, no, kami, eva game, super viewpointnya, ada kandu, lasten pengen, haus itu nang, entar, itu nu marah mem lasten aja, muka deh, ini bahaya gini, no, eva lokom, itu nu lasten pengen, eva game, marah hulam parak, itu nu no, kami. Pulang nggak gue kitu sama tawa tanak mereka, ding ini sama itu nih, gorak kayak natar aja nih, kayak matanya mah gorak itu nih natar aja lah, di dalam sini aja nih, udah mama hansi nih bawa kan ya, tadi em bahannya nih, emang ada galah apa itu, lagi nih bahannya mihing, ya nih mah gorak kelar aja, ding ya lah itu natar aja nih, ini mah dah dulu nih natar aja nih, ding ini aja dah gorak tiha nih, mau beres road dek, dan nang idamu tuh kuna nih dah alat ini nih. Kalau jasa kak rupiah hati list panda hak kita rewen nih, nih hari nih dah kasih ini kayak mati gini kini nanti kini lagi tanah kau dari tahun nih kita sama nih kilometer nih hari nang dolah hak dah hak kita rewen nih wah, jadi sama nih sale ki yutu dura kayak mati gini kini nanti nih dah kasih ini tuh nih lagi tanah sudu sui ti, hari abis nih kita video king hambe mu, tapi hilang nang. Orang pulau mau yang ke mana teng? Mau ke mana? Teng? Nanti hari ini kita ambil.